Hadi bakalım. Sağlıkla dönün inşallah. İnşallah. Şeker teyzem bunu da atlatsın da. Belki ben de artık kendime bir ev tutarım. Nereye? Ben ne olacağım peki? Seni görmeye gelirim ben yine. Zaten buralarda bir ev tutarım. Öyle çok uzağa gitmem. Azra, rahat mı battı sana? Nereden çıktı şimdi bu? Aslında ben Mert'e bir oda hazırlamak istiyorum. Sanki bunu yaparsam her an çıkıp gelecekmiş gibi hissedeceğim. Odasında uyuduğunu hayal edeceğim. Her yere resimlerini asacağım. Büsbütün acılara düşme de boş evlerde. Benim zaten canımı yakan yüreğimdeki o bomboş ev. Nereden çıktı anne şimdi durup dururken bu seyahat? Bunu aldım kızım. Son günlerde yaşadıklarım beni hayli yordu. Nereye gideceksin peki, Selanik'e mi? Evet. Anne, gitsin babaannem ne olacak? Hem kafasını dinlemiş olur. Niye gitsin? De gece vakti çıkmasaydın yarın gündüz gözüyle bırakırdı Hasan seni. Ahrettiğimin gideyim gönlünü alayım. Epeydir sitem ediyor. Gideyim yanında kalayım, üzülmesin. Ben bırakayım seni o zaman babaanne. Yok oğlum, ben Hasan'la giderim. Rahat ol sen. İlk defa gitmiyorum ya. Hadi git sen valizimi odamdan getir. Tamam. İyi, kafana koymuşsun madem. Git hava al gel biraz. Değişiklik olur. Kendine de dikkat et ama. Ederim. Sen de torunlarıma iyi bak. Tamam. Babaannem. Akıllı ol güzel oğlum. Yaramazlık falan yapma. Sen bizi merak etme babaanne. Kendine dikkat et, tamam mı? Güle güle git. Kin tutmak şu gül yüzüne, güzel yüreğine hiç yakışmıyor kızım. Kin falan tutmuyorum babaanne. Sana öyle gelmiş. Babaanne. Hadi Allah'a emanet olun. Dediklerimi unutma. Unutmam. Yolculuk bu. Belli mi olur? İnsanın başına her şey gelebilir. Olur ya, dönemezsem ne olursa olsun birbirinize sahip çıkın. Sevgiyle sarılın. Hakkınızı helal edin. Feride Hanım araba hazır. Çıkabiliriz, buyurun. Tamam Hasan, çıkalım. Mesut geldi bugün. Ne diyor? Hı, tabii Azra meselesi devam ediyor değil mi? Onu söylüyor herhalde. Bırak Azra'yı, konuşmak istiyor. Kemal'in borcunu kabul ediyor. En kısa sürede ödeyecekmiş. Tabii. Azra'nın Çelenlere olan yakınlığını duyunca sana yanaşmak istedi değil mi? Bak anne söyleyeyim, ittifak istiyor. Aynen. Ben de yapacağım. Serap da ittifak istedi. Ben bunları tek tek inceleyeceğim.
Hele şu Azra'nın şikayetinden ben bir kurtulayım. Ondan sonra hangi anlaşma işime geliyorsa ben yoluma bakarım vallahi. Azra'nın şikayetinden nasıl kurtulacaksın ki? Fatma'yı ihbar edeceğim. Ne? Anne sana ne olacak peki? Hemen değil canım. Öyle bir hikayem var ki. Mert'e zarar gelmesin diye deli bir kadının tehditlerine göz yumup susmak zorunda kalan, sonra da onu kurtarmak için kahramanlık yapan bir anneyi oynayacağım. İnandın değil mi? Bak senin bile ağzın açık kaldı. Çünkü hikaye iyi kızım. Hikaye iyi. Pes. Oğlum. Hadi uyku vakti. Sumru anne gelmedi. Ama ben sana söylemiştim ya. Sen piyanoyla hazırlanacaksın. Sumru anne de seni dinlemeye gelecek. Biz böyle anlaşmadık mı? Burası neresi? Burası okul işte. Sen istedin ya. Sumru anne ara. Tamam. Mert, bak ne yapalım biliyor musun? Bak benim aklıma ne geldi. Senin çok güzel çaldığın bir parça vardı hani. Sen onu çal. Ben de Sumru anneyi arayayım, ona dinletelim. Ne dersin? Tamam. Tamam. Hazır mısın? Anne... Anne Fatma arıyor. Anne telefon çalıyor. Fatma arıyor. Ver. Alo? Alo Fatma? Ha? Alo? Alo Fatma? Mert bu. Oyun oynuyor bizimle. Sumru annesi. Mert sesini duymak istedi. Piyano konserine ne zaman gelecek diyor. Sumru anne, Mert'ciğim. Mert piyano çalacak, Sumru anne gelecek, alkışlayacak. Evet geleceğim. Geleceğim alkışlayacağım. Sen neredesin canım şimdi? Ha neredesiniz? Piyano okulu. Mert şu anda çok mutlu. Sesini duymak istediği için aradım. Artık rahat rahat uyur. Fatma kapama! Fatma! Kahretsin! Kahretsin! Hadi bakalım. Hadi artık uyku. Hadi gidelim. Gel. Hadi gel. Yok ya öldüreceğim ben bu kadını. Vallahi billahi öldüreceğim. Deli kadın resmen bizimle oyun oynuyor ya. Delirtti beni de. Yani şu deli kadının oyuncağı olduk ya. Ben bir türlü onu hazmedemiyorum. Allah bildiği gibi yapsın onu. Anne tamam bak bir sakin ol. Bir suyu iç sonra konuşalım tamam mı ne yapacağımızı? Deli ama farkındasın değil mi? Zır deli. Zır deli. Sen gidebilirsin oğlum sağ ol. İçeri girin de öyle gideyim. Hoş geldin Şeker teyzem. Hoş bulduk kızım. İyi akşamlar hanım. Sana da oğlum. Size emanet. Tabii ki hiç merak etmeyin. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Ahretliğim ben geldim. Aman hoş geldin. Ne bağırıyorsun? Cenk. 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 Oğlum. Cenk. Cenk. Tamam. Tamam. Cenk bırakma beni.
Cenk, konuşmamız lazım. Neredesin sen? İyi tamam kapat geliyorum ben. İyi akşamlar Azmi Bey. Rahatsız ediyorum ama bunu size söylemem gerekiyor. Annem seyahate çıkmak için evden ayrıldı. Evet, bir süre daha burada olmayacak. Ne oldu? Bunu sana nasıl anlatacağımı bilmiyorum ama... Tabii sen alışkın değilsindir şimdi. Senin bana doğru bir şey söylemen için benim seni yakalamam gerekiyor değil mi? Ya bir kere de öfkeni bir kenara bıraksan, beni sakince yargılamadan dinlesen olmaz değil mi? Bana nasihat verebilecek son insansın Azra sen. Neyse ben buraya tartışmaya gelmedim zaten. Dinliyorum. Bekleyecek miyiz, konuşacak mısın? Babaannen çok hasta Cenk. Ne diyorsun ya? Hasta işte. Ne olmuş babaanneme? Sen ne dediğinin farkında mısın? Cenk bir durur musun? Bir sakin ol. Babaannen şu an Hüsniye teyzenin evinde uyuyor. Ama yarın... Azra açık açık konuşacak mısın artık? Babaannem bir süredir kanser tedavisi görüyor. Sen ne diyorsun ya? Üzgünüm Cenk. Durumu çok ciddi. Yarın ameliyat olacak. Sen ne zamandır biliyorsun bunu? Bir süredir. Bir süredir biliyorsun ve benden mi gizliyorsun Azra? Senin ne hakkın var ya bunu bizden gizlemeye ha? Cenk bak gerçekten benim suçum değil. Ben Feride Hanım'dan rica ettim. Daha ilk öğrendiğimde lütfen ailenize anlatır mısınız dedim. Ama o istemedi çünkü sizi üzmek istemedi. Çünkü size çok değer veriyor. Ama siz onun verdiği değerin farkında bile değilsiniz. Olur yapmayın böyle, özellikle de sen. Yarın ameliyata girecek. Seyahate falan çıktığı yok. Ben sarıldım, onu öptüm, kokladım, moral vermeye çalıştım. Ama uyuduğumda senin adını sayıklamaya başladı. Cenk beni yalnız bırakmaz dedi. Ben de o yüzden seni aradım. Ameliyattan önce seni görürse mutlu olur diye düşündüm. Ben babama yetişemedim. Biliyorsun. Hangi hastane? Ama bak sadece senin bilmen lazım Feride Hanım. Azra hangi hastane?
beni şimdi böyle giydirdiler ki? Ya ben ameliyata yürüyerek gidebilirdim. Yatağa ne gerek var? Prosedür böyle Şeker teyzeciğim. Ne bileyim işte. Şimdiden canım sıkıldı vallahi. Bak, ameliyat hemen olup biter. Ameliyattan çıkınca hemen toparlanırsın. Biz de seninle eğleniriz biraz. Ne istersen onu yaparız, olur mu? Azra, hakikaten bak. Sen Selanik'i gördün mü? Yok. Ben seni Selanik'e götüreyim. Çok seversin orayı. Hiç olmazsa evdekilere söylediğim yalan da yerini bulur. Onlar beni Selanik'te biliyor. Sen şimdi bunları hiç düşünme Şeker teyzem. Yeter ki sağlığına kavuş, tamam mı? Evet Feride Hanım, nasıl hissediyoruz bugün? İyiyim, çok iyiyim. Doktor bey hemen alacak mısınız? Vakit geldi. Hadi arkadaşlar yardımcı olun, siz de uzanın lütfen. Azra Hanım, sizin inmenize gerek yok. Zaten hastayı anesteziye alacağız. Azra, elimi bırakma. Sen de gel benimle aşağı kadar. Tabii ki bırakmam. Bırakmam ben seni. Doktor bey ben de ineyim çıkarım sonra. Peki, buyurun. Hadi oğlum. Babaanne. Oğlum. Cenk erken çıkmış bugün. Sabah gördüm. Spor bir çanta vardı elinde. Allah Allah. O mutfak kıyafetlerini falan da getirmiyor ki eve. Bilemeyeceğim artık. Belki de Amerika'ya geri dönmüştür. Daha neler yok artık yani. Ay şaka bir yana da babaannem gitti ya. Şöyle bir rahatlık çöktü eve, böyle bir herkes bir rahat. Azra krizde yaşanmaz bir süre. Oh. Merak etme çözülecek o işte kökünden az kaldı.
Günaydın. Buyurun. Ben Feride Hanım'la görüşecektim. Buyurun ben yardımcı olayım. Feride Hanım yok. Ne zaman gelir acaba? Seyahate gitti. Bilmiyorum ne zaman gider. Peki Azra burada mı? Azra da yok. Gelmeyecek. Hanımefendi ben sizi tanıdım. Siz şimdi Cenk'i de soracaksınız biliyorum. Peşin deyiverem. O da yok. Ay kim çalışıyor o zaman burada? Buranın çalışanı çok. Siz hiç derdine düşmeyin. Sağ olun, çok yardımcı oldunuz. İyi günler. İyi günler. Efendim Sumru? Alo. Serapcığım. Günaydın. Sabah sabah seni de rahatsız ettim ama... siz Azra'yı işten mi çıkardınız? Bilmiyorum ki. Benim haberim yok yani bunlardan. Annem bakıyor o işlere biliyorsun. Niye, ne oldu ki? Ben Feride Hanım'a gelmiştim de biliyorsun desteği kesti. Hani yüz yüze konuşursak belki ikna ederim diye düşünmüştüm. İyi de Sumrucuğum, annem apar topar seyahate gitti. Döndüğünde konuşursun artık. Öyle olur artık. Peki Azra ile Cenk'i de mi yanında götürdü? Anlamadım. Azra izinliymiş, Cenk de yok. O yüzden sordum. Allah Allah. Tamam, ben bir arayayım Cenk'i. Senden duydum ben de şimdi. Tamam. Tamam canım. Ne oldu? Yine bir Azra rüzgarı esmeye başladı ufaktan. Vallahi Cenk iş yerine gitmemiş. Azra da yokmuş ortada. Babaannen zaten seyahate gitti. Sumru da diyor ki bunların hepsi beraber tatile mi gittiler? Yok artık. Aklımı kaçıracağım yani şimdi. Ben bir Cenk'i arayayım da. Yetişemeyeceksin diye çok korktum. Kendimi hiç affedemezdim. Ameliyat sonuçta. Ne olacağı belli olmaz. Çok sevindi ama seni görünce. Tabii büyük ihtimal bana çok kızacak sana söylediğim için ama... Sanmam. Gözlerinin içi gülüyordu bana bakarken. Cenk, bir şey söyleyeceğim. Annene söyleme olur mu? Buna gerçekten kızabilir. Yok söylemem. Sağ salim çıksın da. Efendim anne. Cenk neredesin oğlum? İşe de gitmemişsin. Arkadaşlarla tura katıldım anne ben. Tura mı? Nereden çıktı şimdi oğlum tur? Ya babaannem yokken kaytarayım dedim işte anne. İyi de yani insan bir haber verir değil mi? Haber verecektim de bu sabah gelişti her şey anne. Ben arayayım mı sonra seni? Kapatmam lazım şimdi. İyi tamam peki. Tura gitmiş beyefendi. Neyse ama şu aralar Cenk'in uzaklaşması iyi oldu. Neden? Hatırlasana. Babaannen için akıl sağlığı raporu aldıracağız dediğimizde ortalığı ayağa kaldırmıştı. Ay evet. Biz şimdi Azmi Bey'le yasal başvurumuzu yaptık. Yarın bir gün babaannenin muayene olması için yazı gelecek. Eli kulağında yani. Babaannem hayırlısıyla ameliyattan çıkarsa bir süre onun yanında kalmanı isteyeceğim. Ama sonra hayatımıza nasıl sessiz sedasız girdiysen aynı şekilde çıkıp gitmeni isteyeceğim. Babaannemin sana karşı olan zaafının farkındayım. Senden ricam bu durumu daha fazla suistimal etme. Kapansın artık bu konu.
Azra? Cenk? Cennette miyim? Geçmiş olsun babaanne. Geçti Feride Hanım. Çok güzel geçti ameliyat. Feride Hanım mı olduk şimdi? Şeker teyzeye ne oldu? Şeker teyzenin çok selamları varmış sana. Geçmiş olsun dileklerini iletti. Feride Hanım, gözünüz aydın. Ameliyat çok başarılı geçti. Sağ olun doktor. Sayenizde. Yo, sadece benim değil. İnancınızı kaybetmemeniz de çok önemliydi. Ayrıca sizi terk etmeyen, sizi yalnız bırakmayan torunlarınızı da unutmamak lazım. Allah'ıma şükürler olsun. Ben ne zaman çıkıyorum buradan? Birkaç gün daha misafirimiz olacaksınız. Bunlar bu ameliyat sonrası takipler, tetkikler, rutin şeyler yani. Ben ilaçlarınız için bir hemşire göndereceğim biraz sonra. Tamam? Tekrar geçmiş olsun. Teşekkürler. Ben kalırım zaten, gitmem hiçbir yere, merak etme. Ben niye gidiyorum ya? Ben de kalırım. Size kim gidin diyor ki? İkiniz de kalacaksınız tabii.
2 haftadır yoklar. Tarık bence Cenk Azra ile beraber gitti. Bunun başka bir açıklaması yok. Cenk böyle bir şey yapmaz. Yapacak olsaydı Azra'yı bu kadar insan içinde rezil etmezdi. Cenk'in ne yaptığını anlayabiliyor musunuz siz? Anlamak mümkün değil ki. Serap teyze de Cenk'i Tuğda zannediyor. Bence böyle olmaz. Yani bizim Serap teyzeyle konuşmamız lazım. Bakın görün bu taşın altından da Azra çıkacak. Baba, şimdi şirketin başına Serap teyze mi geçti? Geçici bir süre. Kelenlerin bütün hesaplarına şimdilik tedbir kondu. Feride Hanım'a ne olacak peki? Serapcığım ben sana bir söz verdim. Yani mahkemede gerekli olursa nasıl istiyorsan öyle konuşacağım. Eksik olma. Ama önce raporların gelmesi lazım zaten. Tabii tabii. Peki ne zaman gelecek Feride Hanım? Ay vallahi bilmiyorum ama bir an önce dönmesi lazım. Adli tıptan yazı gitmiş 2 kere. Azmi Bey söyledi. Ya. Ay bu yaştan sonra da çok zor olacak kadına. Ne yapayım Sumru? Arıyorum açmıyor telefonunu. Yani haber vereceğim, durumu anlatacağım. Yok. Cevap vermiyor. Tabii tabii sen haklısın zaten. Ben bir şey demiyorum. Haklısın. Ben biraz Hüsniye'de kalayım Cenk. Evdekilere bir şey söylemesen. Babaanne bak sesimi çıkarmadım şu ana kadar, artık fazlasını istemem benden lütfen. Artık gidelim eve, ne olacak? Hem ameliyat oldun, iyisin. Neyi saklıyoruz ki biz? Bence de Feride Hanım bilsinler onlar da. Tabii yine siz bilirsiniz ama. Lütfen itiraz istemiyorum. Eve gidelim. Kolay gelsin. Feride Çelen'in çıkışını istiyoruz. Tabii efendim. Feride Çelen. Feride Hanım, daha sonra tekrar görüşeceğiz, unutmayın. Tamam doktor bey, arayacağım sizi. Beyefendi ödeme henüz geçmemiş ama. Nasıl olur? Bankaya talimatım var benim. Yanlışlık olabilir mi? Kontrol edebilir misiniz? Bilemiyorum efendim. Çıkış onayı vermiyor bilgisayar. Kızım Feride Hanım benim uzun süredir hastam. Yani belli ki ufak bir hata olmuş. Kendisi şu an gidebilir. Daha sonra ödeme geldikten sonra çıkış işlemlerini yaparsınız. Peki hocam. Gidebilirsiniz Feride Hanım. Geçmiş olsun. Sağ ol kızım. Teşekkür ederim. Rica ederim. Biz hesapları kontrol edelim, çözeriz daha sonra. Teşekkürler. Geçmiş olsun. Hocam teşekkürler. Kolay Rica gelsin. ederim. Tekrar geçmiş olsun. İyi günler. İyi günler. Yani söyledim söyleyeceğimi Serapcığım gerçekten. Azmi Bey, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsın Sumru? İyiyim sağ olun. Buyurun. Teşekkür ederim. Azra konusunda var mı gelişme? Maalesef ulaşılamadı. Ben müsaadenizi isteyeyim Şeker teyze. Aa, olur mu kızım? Bırakalım seni. Yok hiç gerek yok. Zaten yeni çıktın, sen bir an önce eve git dinlen. Benim de uğramam gereken bir iki yer var, ben oraya giderim. İyi madem peki. Azra, yanımda olduğun için, bana destek olduğun için çok teşekkür ederim sana. Ne teşekkürü Şeker teyze. Şu an iyisin ya, önemli olan o. Hadi babaanne. Ne oldu Belkıs? Serap Hanım, aşağıda polisler var. Feride Hanım'ı soruyorlar. Polisler mi? Evet. Allah Allah. Buyurun. Feride Hanım'a sulh mahkemesinden ruh sağlığı kurul raporu istemi çıkmış. Biliyorum ama seyahatte şimdi. Gelince halletsek onu. Hanımefendi 3 kez davet gönderilmiş, yasal süreyi aşmış. Beyefendi Feride Hanım döndüğünde biz getireceğiz.
Serap? Ne oldu? Bir sorun mu var? Anne, polisler falan ne alaka? Anne seni almaya geldi. O ne demek ya? Sebep? Mahkeme kararı gereği psikiyatri kontrolüne gidecek. Sen ne diyorsun ya? Anne ne kararı bu? Ben sana söylemiştim ya Cenk. Ben de sana söylemiştim anne. İzin vermiyorum demiştim. Sen nasıl böyle bir şey yapabilirsin ya? Ha? Deli diye göndereceğim mi ben babaannemi bu adamlarla? Cenk, sakin ol Cenk. Ya, bu yasal bir prosedür. Beyefendiler görevli. Ya bırak. Sakin ol ve dinle. Şirkete tedbir kondu. Annen şimdilik işleri yürütmeye çalışıyor. Bir an önce şu prosedürü bitirelim. Her şey normale dönsün. Zorluk çıkarmanın alemi yok. Sen ne dediğinin farkında mısın ya? Ne diyorsun sen? Cenk tamam sakin ol. Lütfen zorluk çıkarmayın beyefendi. Feride Hanım'ı götürmek zorundayız. Sen nereye götürüyorsun ya? Hiçbir yere götüremezsin babaannemi. Kimse götüremez. Delikanlı, bak uzatma. Cenk. Cenk yapma. Gerek yok. Babaanne izin vermem. Kimse götüremez seni. Sakin ol oğlum. Benim aklım başımda. Giderim ben, sorun değil. Anne sen böyle bir şeye nasıl izin verebiliyorsun ya? Ha? Feride Hanım, buyurun gidelim. Beni aldırtmak için polis getirtmene gerek yoktu gelin hanım. Babaanne. Babaanne. Beyefendi. Cenk. Mahkeme kararı var. Bırak. Cenk. Babaanne. Bırak. Babaanne. Babaanne. Bırak. Bırak. Babaanne. Cenk. Babaanne. Babaanne. Cenk. Bazı şeyler yaşanacaksa ne olursa olsun önüne geçemezsin. Sana bunu nasıl yapabilirler ya? Nasıl bu kadar acımasız olabiliyorlar? Artık gitmemiz lazım. Hanımefendiyi aracı alalım lütfen. Hayır, izin vermem sakın. Sakın ona dokunmanıza izin vermem. Cenk! Cenk yapma! Cenk oğlum yapma!